Tänase mõte mul tuli, et ma üritan teile täna seletada, mis asi on mõtlemine. Mida, kui me räägime mõtlemisest, mida sellega arvestada, kuidas asju läheneda. Aga selleks, et seda näha, peame ikkagi hakkama tervikpildist pihta. Ma kordan jälle neid vanu asju. Selleks, et te paremini mõistaksite, ma tõmban tasemed. Et esimene kolmik tasemeid, ma panen siia kirja, on inimese tahe. Ehk ütleme niimoodi, et kolm esimest taset me võiksime nimetada inimese sisemus. Et siin tuleb nagu hästi suur piir sise ja välismaailma vahel. Piltlikult. Ma panen siin ilusa sellise rohelise jutti, et see on piir. Et inimesel on kõige alumine, on tahe. Tahe määrab ära meie eesmärgid. Eesmärk. Nii, siis tuleb tunne. Tunne, teine tasa. See on, no ütleme, nagu taju. Taju, info, meeled, meel, maailma tunnetus. Siis tuleb mõte. Mõtte eesmärk on juhtida asi, no sihile. Mõte on mõeldud ikkagi juhtimine. Nii. Siis siit tulevad järgmised kolm kihti. Mis on seotud, ütleme, ühiskond. Ehk sotsiaalsus. Ma olen ühiskond. Ühiskond, sotsiaalsus. Sotsiaalsus. See on arenguruum. Egregor. Ja kirjutaja. Ehk ütleme, esimesed kolm levelit on indiviid meie sees. Siit on sotsiaalsus inimese. Ja siia tõmban ma jälle ühe suure piiri vahele. Tulevad nagu kolm maailma. Planeet. Galaktika. Universum. See võikski piltlikult panna keskkonnad. Keskkonnad. Noh, loomulikult siin tuleb veel kolm levelit, aga see on selline kõrgem level, mida inimkond ei jaga. Me hüüame seda ka aegruumiks, olemusruumiks ja põrguks. Aga see on meie jaoks küllaltki tundmatu, ta eksisteerib ja ega me ei oska selle kohta midagi suurt tarka rääkida. Panengi siia aegruum. Aegruum, olemusruum. Olemusruum. Ja põrgu.
Need on nagu 12 hüperruumi. Ja nüüd ma hakkakski rääkima, meie sees on kolm asja. Ja me võiks ju öelda, et need on nagu fundamentaal või sellised baasilised teisikud. Noh, loomulikult me teame, et keskel on piltlikult öeldas siis see baas teisik. Noh, ütleme, vahet pole, kas on tahe, tunne või emotsioon, et on keskkoht. Siin keskkohal lähevad siis tõelised teisikud. Noh, vastavalt kui palju ja siis on hinge osad. Et noh, niimoodi inimene jagabki. Aga me nimetamegi siis tahet, tahteteisik, emoteisik ja mõtteteisik, need on nagu fundamentaal teisikud. Ja ütleme niimoodi. Need kolm asja on tegelikult omavahel seotud. Mõte, tunne ja tahe. Need ei saa nagu eksisteerida üksteisest eraldi. Sest kui me defineerime ära, mis asja mõtlemine. Mõtlemise eesmärk on juhtida meid sihini. Aga meil peab olema ju tahe. Kui meil ei ole eesmärk ehk tahe, siis ei saa ka mõte toimida. Ja vaata, kui inimene ütleb, et tal ei ole eesmärki, ta ei tea, mis ta tahab, aga ma mõtlen väga palju. See on küsimus, et sa võid küll mõelda, aga kelle eesmärki sa teenid ja kas ikka mõtled ise? Ja tunnetus, loomulikult ilma tunnetus, et ta ei saa me mitte midagi teha. Kujutage ette, teil on auto. Te tahate sõita keskusesse poodi. Eesmärk on pood. Mõtlemine on olemas, sa tead, kuidas rooli käib. Liigutada kange. Aga kui sul ikka tunnetust ei ole ja klaasid on kõik mustad, sa ei tea, kuhu sõidad. Ka probleem. Ja need ongi nüüd, ütleme, need kolm asja, mis käivad tegelikult käsi käes ja mida ei saa tegelikult üksteisest lahutada. Ja nüüd ma hüppan veel vahepeal ühte kohta. Selleks, noh, me kõik teame, et meie elu on kuidagi natuke imelik. Et siin on mingisugune imelik parasiitsüsteem, kes kuidagi tahab orjastada ja meid tööle panna. Ja kui ma olen vaadanud, et kus ruulib parasiitsüsteem, see on väga huvitav, et parasiitsüsteem ruulib meie tunde pealt, ehk emoteisiku pealt. Ta ruulib egregorides ja arengut häirib. Vah, siia ma panen meil juurde areng. Mingis mõttes galaktika määrab ära arengu. Areng, no see võiks olla ka elu. Et see on väga huvitav. Taarab alati keskkohad parasiitsüsteem. Et parasiitsüsteem ei ruuli tahtes mõttes arenguruumis kirjutas. Noh, loomulikult on ka mõjutab neid, aga nende keskpunktid on need kolm tükki. Ja tegelikult ütleme niimoodi. Parasiitsüsteem üldreeglina, ta nagu otseselt me tahet ei saa mõjutada. Et ta mõjutab me tahted ikkagi läbi emotsioonide, läbi maailma tunnetuse. Ja ega parasiitsüsteem üldiselt mõtlemist ka otse ei suuda mõjutada, ta mõjutab ikkagi seda läbi emotsiooni. Ja nüüd ma hakkaks teile täpsemalt defineerima, mis asi on mõtlemine. Mõtlemine koosneb kolmest elementist. Ütleme niimoodi. Paneme piltlikult inimese aju. Nii. See on mõtlemine. Ja kui teil on selline tühi ring, siis te tunnete, et mul on pea tühi. Ja vaadake, iga mõtlemine hakkab pihta põhimõistetest. Põhimõiste. Ma hakkan siia tooma igasugused naljakeid põhimõisteid. Nii, põhimõiste, hea halb, see on põhimõiste,
defineerida. Noh, ma toon niimoodi, põhimõisted on teisikud. Ja ütleme niimoodi, et siin on hästi palju põhimõisted on inimese ajus. Loomulikult, mul on küsitud, et kas sa selgelt nägijana oskad teise inimese võtteid lugeda. Loomulikult, inimesed oma naisuses arvad, et noh, ma näen, mis teine mõtlen. Kui nii kaua, kuni sa lihtsalt unistad sellest, sa ei saa mitte midagi. Mis on nähtaval? On põhimõisted. Need on struktuurid. See on tegelikult igal pool näha. Küsimus on selles, kas me tähelepanu pöörame. Loomulikult, kui välismaailmas on palju objekte. Nii, ütleme objekt, näiteks tee. Kui minul on põhimõiste tee koht olemas, siis ma näen seda, siis on side olemas. Aga kui näiteks on objekt M ja mul M ei ole, siis seda asja pole minu jaoks ka olemas. Ja selleks, et üldse mõtlemisele uurida, kus inimene mõtleb, peabki vaatama tema põhimõiste. Need on number üks. Ja nüüd põhimõistetele on alati ka valikud. Võtamegi see põhimõiste. Inimese ajus on hea ja halb. Kui tal tuleb välismaailmas mingi signaal, mis puudutab teda. Mingi huvitav kogemus, huvitav situatsioon ja temal on primaarne põhimõiste hea ja halb, siis tekibki selline olukord, kui mina midagi räägin, siis inimene, kui ta ei tea, kas liigitada seda head asjade kasti või halbad asjade kasti, siis ta tihti peale ka küsib, aga kuidas ma suhtuma pean, kas see on hea või halb. Aga see juba näitab, et inimesel on selline põhimõiste või mudel sees nagu hea ja halb. Ja nüüd, miks ma selle tõin, tähendab seda, et on alati mõtlemises on teine komponent valikud. Et ütleme niimoodi, kui on see hea, siis mul on tee number 1, kui on halb, siis on tee number 2. Ja mõtlemises on alati lahutuspehter ehk valikud. Ja nüüd kolmas on vektor, on tegevus. Tegevus. Ja tegelikult inimene, ta mõtleb tegelikult alati standardselt. Tal on see mäluplaat ajus, tal on hunnik põhimõisteid, tal on valikud ja tegevusjuhised. Et kui sa inimest tunned, siis sa tegelikult ei olegi vaja tema mõtteid lugeda, sest sa tead, kuidas ta käitub, kuidas ta tegutseb. Ja nüüd võib-olla hakkakski mõningatest põhimõistetest. Tooks erinevaid näiteid, mis on inimese sees ja kuidas tema mõtleb. Ja vaata see süsteem, ma toongi nagu vastand erinevaid mudeleid, põhimõiste. See põhimõiste hea ja halb on meile sisse istutatud. Sest ütleme niimoodi, et tegelikult mõtlemist saab kujundada, kasvatada, luua. Ja kui nüüd inimeses kaotad ära näiteks mingi põhimõiste, tõmbame heale ja halvale kriipsu peale ja tekitada mingi muu mõiste, noh, näiteks siin, et kõik tuleb ära kasutada, kõik on kasulik, kõik kasulik, siis võib tekida niukene asja, et inimene muutub. Ja kogu tema see plaat, kuidas ta mõtleb, ka see käivitumismehanism muutub ja inimese elu kvaliteet kõik muutuvad. Nii et tegelikult ühest väiksest põhimõistest võib kapitaalselt muuta terve elu, isegi tervis võib muutuda. Aga räägime põhimõistest hea ja halb. Ma olen sellest rääkinud kui ennem ja ma jäängi ka teda kordama. See põhimõiste hea ja halb on meile sisendatud ususüsteemi peal. Ma tean, et kunagi vaatasin telekast ühte saadet,
ja siis öeldi, et siin ugri-mugride maal oli väga imelik elukorraldus. Need olid väga imelikud inimesed, veidrad. Nendel ei olnud mõistet hea ja halb ja keegi ei saa aru, kuidas nad elavad. Et nendel oligi, et asi on objekt. Noh, me räägime ka noh, õige struktuuridest, kuidas peab mõtlema. Aga see on tegelikult ehitatud ususüsteemidest. Ja miks ma ütlen, et ususüsteemid tuleb kõik vesi peale tõmmata, ongi selleks, et ta on meile sisestanud mõiste hea ja halb. Ja võtamegi nüüd mõiste hea ja halb. Mis ta on? Inimene on oma osalt terviklik. Aga kuidas inimest orjastada? Selleks me peame ta tegema pooleks. Et ütleme niimoodi, roheline osa on see, mida inimene ise kasutab. Ehk teadlik mina. Inimeses olev see samune teine pool on see, mida tema ei tohi kasutada. Ja see põhimõiste tuligi sisse ususüsteemidest, et kui inimesel on midagi, ta on tervik. Aga ühte osa. Võib inime kasutada, teist ei või kasutada. Ja halb ongi see programm, sest ütleme, sellest hea ja halva mõtlemistruktuurist on tavalisel inimesel on siin selline väljend nagu hävitada. Hävitus. Tegutsemisjuhis. Kuigi pagalikult võiks olla, kui on ebameeldiv asi, et analüüs võiks olla analüüs, mida ma valesti tegi, kuidas muuta, see võiks olema noh, inimlikult tegutsusmudel. Aga tavalise inimese ühiskonnas on halb hävitada. Ja minu mõttes kõige iroonilisem see näide on see, et noh, meil on siin liikumised, vaimsed liikumised, mis räägivad, et armastus on ülim, me peame kõiki armastama, aga kui sa ei armasta, siis nad on nagu hävitusmasinad tegelikult. Sul ei ole mitte mingisugust kohta elada. Ja ühiskondlik kui inimeses ongi tunda, et tegelikult mõiste hea ja halb, halb on see, mida tuleb hävitada. Hea on see, mida tuleb toita pugeda. Ja nüüd me vaatamegi seda protsessi hea ja halb. Hea on see, mida inimene võib kasutada. See on inimese osa, inimene. Ja halb, jätke meelde, halb on see, mida kasutab ühiskond. Ühiskond, eliit. See on see osa, mida inimene teeb ühiskonna ja eliidi peale. Ja toome väga lihtsalt näited. Moraal. Hea inimene on see, kes teeb tööd, näeb pale higis. See kuulub inimesele. Aga hüvede tarbimine, see on halb. Loomulikult on halb. Hüvesid tarbib ühiskond ja eliit. Ja vaatab, kui inimene ei ole kaotanud seda mehanismi ära, siis tegelikult ta ongi ori. Ja seda ühiskond ütleb meile, mis asi on hea ja mis asi on halb. Aga ühiskond ei vaata mitte kunagi meile kasulikus suunas. Et ühiskond vaatab selles suunas, kuidas meist oleks talle kasulik. Ja see ongi mõiste hea ja halb ja see on meisse istutanud parasiitlik süsteem. Loomulikult, pagalikult peaks olla niimoodi, kui meil tuleb impuls, siis me vaatame, kas on see tahtega, kas ta on seatud tunnetusega, kas ta on seatud mõtlemisega, kas ta on seatud arenguga. Ja siit me hakkame juba edasi tegutsema. Nii, kordan veel üle. Tahe peaks olema elementaalil, kui tekib inimesel oma tahe, siis ta saab ka juba elavaks olendiks. Maailma tunnetus peaks olema juba taimel. See on keskkonnataju.
mõte on vaba liikumine, on loomal ja inimesel peaks olema arenguruum. Ehk ta on tegelikult nõid. Ja arenguruum on nüüd see koht, mis struktureerib meie enda mõtlemist üle. Ja vaata, nüüd me saame ka ühe vastuse, miks nõid, kui selline olen, tuleb hävitada. Sest ühiskonna mõistes on nõid saatanast. Sest nõid on kõrgemaste, ta haldab arenguruumi. Nõid ei ole tegelikult mitte midagi muud kui päris inimene. Kõik, kes ei ole nõiad, on tegelikult võrdusmärk loom. Ja vaata, kui sul on see arenguruum halde, siis sa suudad võtta loodusest mustri ja teha ise enda sisse. Ehk ütleme niimoodi, et nõia alla kuuluvad kõik teadlased, kes toovad uued teadmised. Nõia alla kuuluvad ka suured juhid, kes loovad ühiskonda paremaks. Aga need on päris inimesed. Nii kaua, kui inimene ei kasuta ruumi tunnetust ehk oma välja, on ta tegelikult võrdsustatud loomala. Jah, räägi, ta on lihtsalt hea papagoi. Miks ei tohi olla nõid? Sest ühiskonnal on vaja kontrollida meie mõtlemist. Aga kui sa oled juba neljamõõtmeline, no me kasutame mõistet neljamõõtmeline ja kolmemõõtmeline inimene. Kui sa oled neljamõõtmeline, siis sa võid ise, võib sulle siia tekkida mingisugune oma mõte, oma põhimõiste ja see on väga halb asi. Ja sellepärast ongi nõidasid põletatud omal ajal, ütleme, kiriku poolt. Tänapäeval toimub see nõidade hävitamine hoopis teise tehnikaga. Selleks on meil loodud selline ilus saatesari nagu nõidade tuleproov, mis on mõeldud selleks, et otsida nõiad üles ja kui siis leitaks päris nõid, siis tehakse kutupiilu ära. See tuleb hävitada. Et tegelikult need, mida meile topitakse mõistalt nõid, ei ole mitte midagi muud kui tegelikult preeste. Ja nüüd ma toon väga selge vahe, mis asi on nõid ja mis asi on preester. Nõid on oma maailm, nõid on originaal, nõial on oma jõud ja nõid ehitab uusi mõtteid. Nõid ja preester on täiesti eristav, ühel on omad mõtted, originaalsed mõtted edasi viia. Nõid on see, kellel ei ole mitte midagi, või preester on see, kellel ei ole mitte ühtegi oma mõtted. Ta läheb New Age'i kooli, ta õpib selgest armastus on ülim ja ta käiab seda vanaviisi edasi. See ei ole midagi. Ja ütleme niimoodi, et kõik sensitiivid saab liigitada nõidadeks ja preestiteks. Ühiskond hävitab nõidast. Ühiskond upitab ülesse preestrit. Need on kaks täiesti erinevat olendit. Nii, mõtlemisel. Ei ma nüüd põhjendasin ära, miks hea ja halb mõttestruktuur on meile inimesele ebakasulik. Sest kui sul on see mõiste, hea ja halb, kui sina käristad ise enda sisemiselt lõhki, aga sul on ainult üks juhtimine, siis sa saad juhtida ainult ühte poolt ja teist poolt juhib süsteem. Ja nüüd ma võib-olla hakkaks rääkima erinevaid mõtlemise struktuure. Ja võtame jälle sisse meie lemmiku. Mis on inimeste lemmik? Seks. Toome kaks mõtlemist. Paneme pagalliku punase ja paneme siis sinise. Maailmad. Siin teeb ühiskondlik inimene.
paganlik mõte. Nii. Ehk ütleme vastassugupool mees ja naine. Ühiskonna inimeses mees näeb naist. Mis on tema mõte? Kas on pandav või mitte? Ehk ühiskonnas. Mõiste, naine. Noh, ma loodan, et ma ei pea panema siia mees. Et see kõik teema on vastassugupool. Paneme siia seks. See käib ühiskonnas. Kõik panemine. Pagalikus maailmas. Ma räägin maailmas. Ega see ei tähenda seda, et kõik paganad seda teevad. On vastassugupool. Mis ta on? Seks ja nauding. Loomulikult ma panen ühiskonnas. Nauding. Just nimelt. Nauding. Töö. Areng. Ja see on juba sisuline muutus. See põhimõiste juba määrab ära kõik ülejäänud struktuuri. Ühiskonnas. Mees näeb naist. Temal on valik. Valib. Pandav. Pandav. Mitte pandav. Mitte pandav. See on ühiskonna inimese mõtlemine. Ja tegelikult see mõtte muster käib tegelikult. Tekib olukord alati. Kui tekib vastas sugupool, alati käib see mõte läbi. Sa ei pea olema selgelt tegija, sa ei pea mõtteid lugema. See mõte käib alati. Küsimus on, millises struktuuris? Ühiskonnas näeb naist, liigitab pandav, mitte pandav. Pagalikus maailmas on ta töö. Noh, loomulikult. Siin ei ole mitte kaks vektorit, valikuvektorit. Vaid pagalikus maailmas tekib neli valikuvektorit. Naise seisukohast kolm valikuvektorit, aga praegu me oleme mehe kesksed. Lihtsalt, noh, vaatleme asja läbi mehe. Nii, mehe keskelt. Näen naist, vaatan. Variant 1. Kas ma saan avalduda? Kas naine on minu jaoks? Ma näen naist, kas ma saan läbi tema avalduda? Number 1. Number 2. Elu. Kas ma saan läbi naise oma elu paremaks muuta? See on teine valik. Kolmas valik. Töö. Kas see naine on, võimaldab mul ennast, võimaldab mul luua mingit tööd teha? Ja neljas. Tõde. Näete, juba kahe inimese erinev mõttestruktuur. Kuidas ta mõtleb? Ühiskonna inimene, mees näeb naist, pandav, mitte pandav. Siin me näeme, ma räägin, kui arengumaag näeb naist, vaatab, kas see naine võimaldab tal avalduda, muudab teilu paremaks, saab midagi asjalikku luua või leian tõde. No loomulikult, kui ta ei leia need neli asja, siis ta liigitub viies variant, kuigi tegelikult võib olla ka variant töö kasvatus, kasvatame. Et ta ei lähe nagu naise kasutus, vaid me loome naise kasvatus. Või viimane variant on Jeesuse ehk ühiskondlik naine, kellega pole mitte midagi peale hakata. Sest see on naine, kellega pole mitte perset, mitte midagi peale hakata. Et see on nüüd kuus liigitust. Loomulikult nüüd, kuna on mõtlemises tehtud valik, ehk ütleme niimoodi, objekt, minu kui mees, ma näen,
mulle vastu jalutab naine. See on sündmus, mis juba käivitab minu ajus protsessori, mida ma teen. Ühiskondlik mees, panda, mitte panda. Paganlikult, käia siin kuus valikut läbi. Ja nüüd hakkab tegutsemast mustrid. Panda, ühiskonna mees. Poen, meelitan, meelitan, ostan ära. Tegutsemas juhis, mitte panda, pole olemas. Pole olemas. See on tegutses muster. See on meie ajus olemas, nii nad tegutsevad. Eilatakse. Loomulikult, siin tulevad tegutsemised mustrid. Naine, kellega saab tõde leida. Temaga tuleb hästi palju maailma asjadest arutada. Töö, ühisprojekt, ühisfirma, loome, ühise. Elu. Noh, elu on niimoodi, et saame vaadata, kuidas asjad kujunevad, tema peab peegeldused asjad. Avaldumine, noh, see on küllaltki selline, kuidas öeldagi, leian ise ennast. Need on nüüd erinevad tegutsemised. Nii, see on nüüd üks näide. Üks mõiste, mis liigitub alla vastas sugupool. Nii, ma vahepeal küsin, kas... Mida? Eirab, teda pole olemas. Nii, mis näiteid veel toome mõtlemisest? Et seksist sai räägitud. Mis on järgmine valu levi? Juht, voh, väga huvitav teema. Juht. Kuidas inimene mõtleb? Loomulikult, juht. Kui mõiste tekib vajadust, siis kui me ei saa hakkama, ei. Kus see paper kulat läks? Tahvel on märg. Ildikas ei kirjuta. Vaatame mõtte struktuure. Ühiskond. Ütleme. Tekib ühiskondlik olukord, ei saa elus hakkama. Ei saa hakkama. Nii. Paneme ühiskondlik inimene. Noi, paneme paganlik maailm. Siin on juba läheb asi palju keerulisemaks. Naiste pealt oli palju lihtsam näide. Nii. Nii kaua, kui inimene saab elus hakkama, ta on kõik korras, ta ei vaja juhti. Tekib lahendamatu olukord, tal on vaja juhti. Ja nüüd on mõiste, juht. Ja paganlikus maailmas on juht. Ja siin on erinev definitsioon. Ja jälle toome Kristuse. Mis on tavalise inimese ajus juht? Mis on meie, ehk ühiskonna inimese ajus, kes on juht? Ma olen siia kirja. See on inimese ajus. Siin. Ja loomulikult, seda me ütleme jälle, kellele? Tänu usu ehk kristlikule kultuurile. Meil on lapsepõlvest sisendatud juba emapiimaga läbi vanemate.
Jeesus tuleb, aitab, lahendab meie probleemid ära. Ta on superori. Ja isegi piilis on kirjas, et ta on tulnud teenima ja nii edasi. Ja kuidas see kõik kajastub? Vaadake inimeste mõttemudeleid. Euroopa Liit annab meile toetusi. Ta teeb meie heaks. Aga mida see tähendab? See tähendab seda, et meil on vaikselt salajane soov olla orjapidaja. Orjapidaja. Nii, nüüd vaataksime arengu maagi definitsioonist. Kes on juht? Ühesõnaga, juhi vajadus tekib siis, kui me ei saa elus hakkama. Järelikult juht saab olla see inimene, kes analoogsituatsioonis, kus oleme meie, suudab asja lahendada. Ehk juht on sammuke ees meist. Tema teab, ta saab õpetada. Ehk juht on meist kõrgem. Ühiskonnas on juht meist madal. Ja sealt tuleb ka see mõiste demokraatia sisse. Kuidas inimesed, vaatame, kõik käime, valime demokraatial juhti. Kuidas inimene valib juhi? Väga lihtsalt. Kes on kõige superorjalikum? See on inimese mõtlemine. Ta kuulab ühte parteid, see lubab ühte. Ta kuulab teist parteid, see lubab ühte. Ta valib selle, kes kõige paremini lubab. Kes jätab illusiooni, et ta on kõige suurem superori. Kui sa pakud lahendust kõrgemat, seda ei taheta. Ehk meis on olemas sees sisemine ori. Seda me pärast räägime, kus see meist see sisemine orjapidaja tuleb. See on emotsioontasand, aga praegu me seda teemat ei puuduta. Me räägime pärast emotsioontasandi teisikust. Ja nüüd ongi, et juht peab olema meist kõrgem. Ehk kui on meil suhte probleemid, siis juht on järelikult see, kes haldab suhet. Noh, võtame jälle mehelikust seisukohast. Kui mina olen mees, kes siis on naisega hakkama, siis ma ikkagi pean võtma endale eeskujuks siidoliks mehe, kes saab naistega hakkama. Noh, kas võigi majanduslikult edukas. Kui ma olen ikka ei oska suuda, siis ma pean järelikult õppima sellest, kes suudab majandusliku edu luua. Ehk pagalikust mõistest peaks olema juht inimesest kõrgem, kelle eesmärk on mind arendada. Juht on siis tasemel, kui ta tekitab meis kvaliteedi tõus. Mitte, juht ei ole see, kes laseb meil mõnusavalt vegeteerida, oles teda laiseta. Et need on nüüd kaks mõistet. Ja noh, mis ma tahaks ka öelda demokraatia seisukohast. Inimesed valivadki selle, kes on tegelikult superori. Aga nad unustavad ühe asja ära. See superori ei teeni inimeste eesmärki, vaid see teenib kellegi teise eesmärki. Ja lõppkokkuvõttes on kõik õnnetud. See, keda valitakse ja see, kes ka valib. Toimib ainult see süsteem. Aga see on juba põhimõiste. Ehk nagu ma ütlesin, et põhimõisted on see, mida meile sisse istutatakse. Ja on see, mille pealt meie mõtlemine tegutseb. Nii, juht on teine teema. Noh, mis näite veel võtame? Võtame kolmanda mõttestruktuuri näite. Kuidas inimene mõtleb? Maailm. Maailm. Mõiste maailm. Ühiskond. Kurraat jälle. Pildikas ei taha märja selle peale kirjutada kuidagi. Thank you.
maailm . Maailma defineerib ju tegelikult elukeskkond . Elukeskkond . Siin on tegelikult väga hästi on jälle tunnetatud põhimõistest ühiskonna inimene ja paganlik maailm . Ma arvan , et kui te olete jälginud , mida inimesed ühiskonnas teevad , siis ühiskonna inimeses maailm on võrdusmärk . Pidu . Sest mida tsillim koht , seda parem maailm . Ma saan süüa , juua , laamendada , mõludleda ja selle järgi vaadatakse maailma . Ehk pidu . Paganlikus maailmas areng töö . See on ka vastus , miks paganad on töökad ja kõiki loovad . See on juba baasmõiste on erinev . Ja nüüd räägiks baasmõistest . Pidu . Kuna meil on see mõiste juba ka jälle kristliku kultuuriga sisse juurutatud , muideks ma tahan mõelda , et ega see ei ole ainult kristlikus kultuuris , kõik usundid lähevad sinna , ka islamil , ka India filosoofid , kõikidel on , need on need standard põhimõisted , mida kõik usundid meile tegelikult sisse topivad . Vahet tegelikult ei ole , ma lihtsalt räägin kristlusest kui ruumist , kus me praegu siin elame . See mõiste on meile juba tekkinud mõistega paradiis . Tegelikult see , mida meile trambitakse , õigemini meie vanematele , meile pole enam vaja trampida , meil juba vanemad õpetavad meile . Meie esivanemaid õpetati , meie eesmärk on jõuda paradiisi . Ehk paradiis ei ole mitte midagi muud , kus ma söön , joon , tarbin ja mitte muffigi ei tee . aga paganlikus maailmas me teame , miks on loodus , me vaatame looduse järgi . Kõik teevad , kõik ehitavad , kõik toodavad . Ehk elu on tegelikult suur töö ja see töö peab olema meid arendav . Selleks , et areneda , me peame tegema tööd niisiis väliselt kui ka sisemiselt . Ja nüüd me räägimegi , kuidas see põhimõiste , et maailm peab pidu olema meid , meile alt käru keerab , pidu . Järelikult kui ma tahan elada mis keskkonnas , ma vaatan pidu . Kuidas tavaline inimene näeb ? Glamuur , luksus , järelikult see on õige maailm . ehk inimestel tekib alateadlik käsk pääseda kõrgklassi . kõrgklass tähendab inimese mõistes , mina tšillin , teised orjavad . See on mõiste inimühiskonnas . Ajus niimoodi liigub mõtlemine . Ja vaata , see on ka põhjus , miks inimesed valivad kohad , keskkonnad , kus on glamuur . Inimesed ei vali maailma , kus tuleb tööd teha , kus sa muutud ise paremaks . ja ma olen ühte väga huvitavat seltskonda nagu vabamüürlased , kes räägivad , et nad tahavad muutuda paremaks inimeseks . Ma võin öelda , nad raisalt valetavad . Jutt on hea , aga tegusid ei ole . Ja selge on see , et need suured hüved , see glamuurimaailm , kus on luksus , rikkus , on ju kellegi loodud . Ja mõelge nüüd loogiliselt . Kui maailm teeks kõik õnnelikuks , rikkaks , luksuslikuks , kes seda teenendab . See ei ole loogiliselt võimalik . Loogiliselt ainult võimalik , et õnnelik on üks inimene ja tal on hunnik teenindajaid . Ja õnnetu inimene , kelle mõiste ajus on , et maailm peab olema pidu , ta muutubki orjaks . Ja siis ta ongi tegelikult lõppkokkuvõttes , ta avastab , et ta on elus terve eluaeg tööd teinud , rabelenud ja tal pole mitte midagi  ja kõik hakkab sellest ühest väiksest punktist sinu ajus , et maailm on koht , kus tšillida .
unustage see ära . Me oleme siia tulnud arenema . Nii kaua kui me liigutame , teeme tööd , rabeleme , nii kaua on kõik korras . me loome iseendale hüved . me peame ise looma . aga kui sa paned oma ajusse pidu , siis tegelikult on sinu elu vait , vilets , teiste orjamine ja lõpuks ei saa mitte midagi . ja me näeme , pane inimühiskonnas glamuur . noh , ma mäletan väga hästi , seal eelmine kokukas üks inimene , kutsusin pagalikult kokukalt , ta ütles lahe , ma tulen , aga järsku pakuti talle ühte süsteemi , mis oli , noh , talle lubati , et ta saab kokku kõrgklassi inimestega , noh , jõukatega , et saab raha , noh , see oli ka mingi see püramiid turundus ja ta läks sinna , sest seal oli glamuur . noh , ma räägin ja noh , nii inimesed valivadki ja see ongi reaalsus . ja vaata ka inimestega , meid ehk arengumaakat vaatab väga vähe inimesi , sest meie käsitleme maailma kui tööd , aga inimesed jooksevad kirikusse , sest seal öeldakse , Jeesus on superori , teeb sulle kõik ette-taha ära  sellepärast ta levibki , ta levib vale pealt . noh , loomulikult , kui ta pettub , siis ta mõtleb , ah kurat , kirik on siit , ma hakkan võib-olla kristoiidiks , no läheb aeg , sa jälle pettub , pole viga , siis võib moslemiks hakata , noh küll , küll jälle uusi võimalusi on . et see oli nüüd mõtlemine maailma pealt . ja mis ma tahangi täna toonitada , et kõik mõtlemisest hakkab pihta põhimõistest ja kui põhimõiste on selge , siis sinu aju eesmärk on jõuda ju tulemuseni . ja selleks , et jõuda oma tulemustele ehk eesmärkideni , peavad olema põhimõisted selged ja loomulikult sa pead suutma teha valikuid . minu üks väga lemmik teema , kuidas ma naisi kiusan , on see , et ma panen nad valiku ette . tegelikult reaalselt naine ei suuda teha valikut . ma olen elus teinud hästi palju eksperimente . ja ma tean , mis inimese , naise ajus toimub . kui on valik . näiteks ma võin panna naisele valiku ette . noh , näiteks mina . noh , naise jaoks võib-olla olen mina , olen nagu pluss hea ja sina negatiivne inimene  ma võin panna enda ja noh , ütleme mingi võõra valiku ette . kuigi noh , talupoja loogika ütleks kohe , et ma valin ühe poole . aga vaata , kuna inimese ajus on naljakad põhimõisted , punktid , siis valik tuleb mingi läbi punktide ja nüüd süsteemi osa ütleb , vali võõra . tema päris mina , vali mind . ja naine ongi käärides , ta ei suuda valikut teha  ja see on nii klassikaline , edukad , kes suudavad naised valida , on tegelikult väga harv esine . ja ma võin öelda , ma võin teha neid eksperimente , panna positiivse asja , negatiivse asja ja naine ei suuda valida , pea laiali . sest üks on süsteem , teine on see , mis oleks talle mõistlik . ja noh , valikutega on ka üks asi , inimene peab täpselt alati teadma , mida ta teeb , mis ta valikus teeb  ja leidma otsuse ja see on ka üks juhtide eesmärk . niikaua kui sa ei suuda teha otsuseid , vastu võtta pole sa mitte keegi . et see ongi mõtlemisel teine komponent , põhimõisted ja sa pead alati tegema valiku , isegi kui see valik on sitt , sa pead tegema , sa saad pärast takkajärgi teada , et ta on kehva ja mitte toimiv valek . ja noh , loomulikult kolmas komponent on tegutsemismuster  ja nendest mõtlemistest ma olengi , noh , see ongi nüüd mõtlemisest analüüs baasmudeli järgi . et ma loodan , et te saite asjast aru , et mõtlemine on nagu juhtpult . Teil peab olema oma tahe ehk jõuda eesmärgini . ja siis peab olema tunnetus . vaata , tunnetus on maailma keskkond , mis aktiviseerib meis erinevaid punkte  ja kõik hakkab põhimõistetest pihta . ja kui te tahate inimesi muuta paremaks , siis ei ole neid vaja piitsanda , neil ei ole vaja õiendada
et tehke teda . Põhimõiste on see , mis reaalselt puudab inimese . Ja süsteem on kuradi kaval . Ta annab meile igasugused asjad , tehke seda , tohke teha . ta poetab ühe vale põhimõiste , ta teab , kui sul põhimõiste vale , siis sa oled löö otsas . Põhimõiste on see , millest kogu see mõtte konstruktsioon hakkab . Ja ma võin öelda , et inimesed mõtlevad nii sigasarnaselt , et ei kujutagi ette . Et ma ütlengi , küsimus , öeldakse , et kas sa tead , mida inimene mõtleb . Ma ütlengi , ma ei pea isegi mõtlema selle peale , mida ta mõtleb , sest nad kõik , kurat , mõtlevad täpselt nii , nagu süsteem ette määrab ja süsteemil on omad põhimõisted . Ma ütlesin , et maailm on pidu . Naine on kepi objekt . Mis see kolmas näide oli ? Juht on superori . Alles siis , kui seal on põhimõiste , väike muudatus , vot siis läheb asi huvitavaks . Vot siis ma juba näen midagi , oma mõtet . Et ma arvan , et ma nüüd lasen väikse pausi teile teha ja noh , võite küsimusi esitada . Aa, see on väga hea küsimus . Vaata , ma polegi seda käsitlegi , täitsa omaette küsimus . tead , ma polegi nagu eriti valikut , nad lihtsalt vaatavadki , et see maailm on parim . Võib-olla võivad seal olla valikud , et kas ma saan toita oma näiteks tähelepanu hästi või no võib-olla valikud tulevad selle pealt , et see on nüüd juba teine mõõde , mis defineerib meile ära ka , mis on meie jaoks pidu . Kas pidu on see , et mul on palju naisi , kas pidu on see , et mul on palju viina , kas pidu on see , et mul on palju nõrkasid vaenlaseid , noh , vaata , siit tuleb juba omakorda valikud . aga jah , üldiselt niimoodi sellist otsest nagu valikut ei olegi . et sul peab lihtsalt hea ja chill olema . ega maailm on ikkagi küllaltki üks , ega pagalikus maailmas on ka töö ja vaata , nüüd tuleb lisamõõde , et noh , vastavalt , mis tööd me teeme , kas sisemist tööd , välimist tööd või mingit muud tööd . jah , parameeter mängib ka veel kõvasti rolli , aga parameeter , kui sa juba hakkad tegelema arengu seisukohast , siis arengu seisukohast sa juba näed oma nõrkasid kohti . vaata , see on ka üks selle skännimismeetod , sa pead oma ajus teadma , mis on sinu nõrk koht ja mida sa arendama hakkad , et selge on see , et oma tugevat külge annad teistele , oma nõrka külge võtad teistelt endale vastu . ja vaata , üks asi , vaata , tegelikult on sul kolm signaali tulevad sisse . Üks on füüsiline keha . See annab signaali paljune , see on loodus poolt ette antud . Kolmas on , mida ühiskond paaritab , see on see , et võta mingi hästi mõttetu mees , jobu või neeger või ma ei tea , hästi mõttetu , vii enda tase hästi madalaks , muutu loomaks . See on teine signaal ja kolmas on enda mina pealt signaal . Kas see mees , vaata , naistes on ikkagi seda naiselikust jäänud , vaata , nad ka ütlevad , nad tahavad , et ma tean , et ma olen vingu pits , ma tahan , et mees tuleks ja paneks mu paika . See on see naise päris osa , mis tahab teda arendada . Ütleme , need on kolm signaali , mis tulevad ja nüüd põhimõiste määrab ära , milline signaal läbi läheb . Pooleks ta , jah , sa lased kaks tükki , sest selge on see , et vaata , sul on olemas enesesäilitusinstinkt . Vaata , sa tead , et näiteks , kui sa valid meest , süsteem ütleb , vali tšurka . Sisemine mina ütleb , et ma tahan ikka meest , mis arendab . ja kolmas loodussignaal ütleb , et ma tahan meest , lihtsalt anna see kätte . ja noh , nüüd ongi need kaks signaali tegelikult tulevad . aga nüüd see põhimõiste on see , millise valiku reaalselt naine valib . jah , tal sul käriseb küll omavahel , ta sisemiselt noh , hõõrub , aga valiku määrab ära sinu põhimõiste . kas mees on sinu jaoks sori
või on ta arendusobjekt , põhimõiste määrab ära sinu valiku , kuidas sa valid . aga sul on jah , kolm tunde signaali tulevad sisse . vot nii . jah . miks parasiitlus tegutseb ainult osades kihtides , selle emotsioone ei kirjuta ja nii edasi ? vaata , asi on selles , et kui ta oleks täiuslik , siis ta poleks parasiit . ja ta tegutseb ju selles tundemaailmas , see on temas arenenud . mõtlemine tahab tast mitte arenenud . vaata , parasiidil on alati üks osa hästi tugev . teised osad on tal puudu . ja kui ta oleks ka teised osad arendatud , siis ta ei oleks enam parasiit . selles see võti ongi . kui sa kaotad endas ebatäiuslikkuse , sa kaotad endas ka parasiitliku osa . jah , aga ma arvangi , et ma teen nüüd väikse pausi ja siis ma räägin teile emotsioontasandi teisikust juba paganlikult ja kuidas ta meile käru keerab ja mida teha sellega . ehk võitleb oma sisemise vaenlasega . vot nii .